Jallallakipan munata markachirinaka, arunt'asiñäni jichhüru viernes urunkasina, niya paya urunakawa saraqawixaraki t'aqa phaxsita, ukhamaw sarant'ataski markachirinaka. Arunt'asiñäni khaysa pata markanakana, departamentos taqi chiqanakaruwa Abya Yala Televisión purt'askaraki uksakama, aruntäwi aksa tuqita aymar arutsa purt'ayarakiñäni, ukhamaraki anqaxa markanakarusa aymarat arst'asiri markachirinakaxa uñt'anipxistuwa Facebook tuqnamas anchitaxa en vivo y en directo ukhamarakiwa nistataskaraki, ukhamasti ukhamataw nayraru sarantataskaraki aymara yatiyäwisampixa.